son ne zaman bir kadını sevdin? Ama öyle öptün, sarıldın, uyudun falan değil. En son ne zaman bir kadını gerçekten sevdin? Kaybetmekten korkarak. Yanındayken bile özleyerek. Deli gibi kıskanarak. Bana bakıyor bir de. Delikanlı adam korkmaz diye bir şey yok. Korkacaksın. Sevdiğin kadını kaybetmekten korkacaksın. Kıskanacaksın da. Sokakta elinden tutacaksın. Tanıdığın herkesle onu tanıştıracaksın. İşte benim hayatım bu der gibi tanıştıracaksın. Ve güzel bir kadını sevmek istiyorsan onu gülümseteceksin. Çünkü dünyanın en güzel kadını mutlu bir kadındır. Oğlum çok iyi ha. Ne zaman ergenç mi ezberledin bunu? Yok abi lisede. Ben